Malia! Malia Kazu! Ambe zabu wumni boda maa. A nyɛ ni kana ŋɔ ka binshaɣu zuɣu ka n kana yili ŋɔ kpɛm duu n ti zaŋ daa maana n ti mana. Zaŋ suɣulo ni waa n miri yɛla n pala ninvuɣu so ŋun yɛn faa di na kanmi a bi nya n yiŋ nani ŋɔ maa barigu maa ti binshaɣu kam ti gba ni mali shɛli biɛla di kpalinla o barigu maa ni di zuɣu n ku faa ni yoa zaŋ suɣulo tiri biɛni n naan bonta hali a ni kpɛna ŋɔ gba a naan ku zani paai saha di zuɣu n suhura maa ʒiya. N ku zaŋ suɣulo zuŋɔ n ku zaŋ suɣulo biɛɣuni maa mini n zaŋ suɣulo n yuugi kpɛma n ti kpuɣi tima ka n chaŋ. Maria. Di chɛ ka bɛ nyɛ nina yili ŋɔ. Maria. Bala. Ni yoa zaŋ suɣulo. Maria. Bala. A ʒiya. A ʒiya. A ʒiya. A ʒiya pahi suɣulo. Ŋun pahi suɣulo. Ŋun A ʒiya. Wula. A bi chɛli o ti tabi o yiŋ ka yina maa. Takasi. A ʒiya. A bi wumdi suɣulo. Ni yoa zaŋ suɣulo. Bɔ nyɛ suɣulo? Bɔ nyɛ suɣulo? Suɣulo bula ka n zaŋ ka a bi yɔ ma n laɣiri. Ma ŋuna ma bi deeri sheege n ta ka tali yi niŋdi shɛli maa ma bi deeri li. A gba sheege! A mi ninvuɣu so ŋun bala. Nyini mi ninvuɣu so ŋun nyɛ ma. Eh? A mi ninvuɣu so ŋun nyɛ ma. A mi a ni yɛri so maa. A mi a Aʒiya. Kama bubu yi bi tiri niriba jilima o. Zaŋ zaŋ yɛli ma maa ni o chaŋ ti zaŋ laɣiri ti ma na ka n chaŋ. Bo ka a yɛn niŋ? Ai, kamina ti ŋmɛ ariziki. Kamina n ti ŋmɛ ariziki. Eh, kamina ti ŋmɛ ma. Man ku bela ŋɔ maa ka a niŋ a ni zaŋ bini ŋɔ maa n kana ni a ti yɛli ma. A ni tooi yɛli ma. Ku lihim ma a ni tooi yɛli ma. Nyin ku mila nina mirigi mirigi a na ka piripiri a niŋgbuna dini n-nyɛ doo. Ka dini n-nyɛ doo. Cham daani n-ti tum na n vo tiri o ko a tabi be daani n vori tiri o ko n-ti tum na n-ti di a ba mini a ma. Bɛ a bi mi. N di yɛn be yoli ka a ba mini a ma n-ti zaŋ a maŋmaŋ tabili. N di yɛn be yoli ka n be yoli ŋɔ n naan mali arizika ma kana ti paŋ li ka jɛma yɔbu. Yɛm ti zaŋ laɣiri ti ma na ka n chaŋ. Wula? Ai, wula ka ka a yɛn di n samli ka lan mali yaa? Naawuni zuɣu ma ŋɔ man ʒi nya a yaa ŋɔ kpe. Ɛhɛn, a nya man ni kana yili ŋɔ ka n di shɛli ŋɔ maa, di chɛ ka n labina. Di chɛ ka n labina. Okay. Di kana ti zani yili ŋɔ zandi shɛli ka pɔŋ ka na bi ŋmaligi kuli n yiŋa. Aʒiya. Ni gbaai shɛli m-bɔŋɔ. Di zuɣu zaŋ suɣuri ka deegi ka di zani samli maa zaa ni. Laa chinchini ŋɔ maa, ka dibala m-bala ka dibayi m-bala n kɔɣili din tooi yo samli maa. Oo bee ee bɛ bo a zaŋ mi na ni n ti boogi bee kaman n kɔhi ka zaŋ boogi bee ka lala. Ka yi ni nya maa di saɣili din tooi yo samli maa zaa. Bee n zaŋ bo n kɔhi zaŋ bo boo ka garigim maa. To a nyɛ zuŋɔ ŋɔ n bɔri ni a ti ma dabisi shɛli ni yɛn labina yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka nyɛ. A ku yɛli. Aʒiya, n ka ni yɛn zala dabisi shɛli, shee a ti ku lan labina. Naawuni yi ti lan neega biɛɣu kamani dee zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ni neega ka a kana. Din lan beni ni zaŋ ti a. Chia. Ka daa di zuɣu nyin ku bi mi a yɛn ti dabisi shɛli ka n labina yili ŋɔ. To n taami daba ata. Eh? Nyini zabula na gbaara daba ata mini a ma ka n tin ya ni zaŋ yu samli maa. N bi bɔri ni daba ata maa ti lan paai ka n kana yili ŋɔ. A yɛn kanna n bɛn yɛli ya din yɛn niŋ. So yi ti yɛla ni o n labina ma ninkurigu nya tiɛhi ma n ti yɛla ni labina tiɛhi ma n baŋ ni di fiila shɛli. N nyaari zikima ka n yo bini n ʒiya ka a kana ti ti n sani ka ka yɛma daadama nima bi niŋ a ni. Saude! Saude! Yimna! Saude a bi nyɛ ma nolo piɛlli la biɛɣu ŋɔ n-neei ni yooi nuhi maa bɛmbɔŋɔ kom beni ka n niŋ chi bahi ba ka bɛ di nolɔɣu maa kani soli zaa niriba nyɛ nolɔɣu maa nolɔɣu maa mi mi zala la duma ata nolɔɣu ka n bɔro ni n zaŋ o ti nyuli. Ai, a beni sa tim zaɣa la ka o kana kaman so chɛ ka o gbaag o. Saude, ka a bi nya ma ka gbaai ma nolɔɣu? Eh? N wumsi nolɔɣu, yuma ata nolɔɣu ka n bɔri ni n wumsi o, n zaŋ o di nyuli. Ka a bi nya ma ka gbaar o? Ka bɛ kana ti bɔri noo ka a bi nya ma ka gbaari noo maa? Maa ya nolɔɣu maa yi bi yi polo, n ni wuhi a binshɛɣu din chaɣ a noo duna ka di be o nyaaŋa. N sa ya yɛli nya a biɛli maa zuɣu. O mi ni ku tooi zaŋ a biɛli yuli na ka n yɛn ni o di gbaai. Kaman so chɛ ka o gbaag o. Ka a biɛli m-bala? A biɛli m-bala? M biɛli n-nyɛ o, a biɛli n-nyɛ o. A bi nya a muraafichi? A bi nyɛla maa ni mɔhi chɛ o shɛm. Nyini maa ya nolɔɣu maa, a yi bi chɛ ka nolɔɣu maa yi polo, ni wuhi a binshɛɣu din chɛ a ni o duna ka di be o nyaaŋa. Maa ya nolɔɣu maa, hal di zaŋ o niŋ tim ni chaŋ ti yih o. Nolɔɣu maa ku tooi kpalim yoli. Vum nolɔɣu maa shee, wuntaŋ o noo ka lua ka nolɔɣu maa paana. A biɛli, a biɛli ka o tim na kaman chɛ ka o gbaai noo maa, ka taali din nyɛli, n-ŋɔya maa biɛli din bi nya ma ŋɔ. Zaɣa. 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 N biɛri. Zaɣa. Ka nyini ka a ba yɛri maa? Zaɣa. Mini ni gba do shɛŋa maa. Di muɣisa ka mi yurilim nyɛli ka ti zaa so yurilim nyɛli Naawuni ŋun ku zali shɛli sani kani n miligirili dinzuɣu Naawuni yiko n bala dinzuɣu di chɛ ka di muɣisa. Zaɣila. Maa wum a baaba ni yɛli ma. Di chɛ ka Naawuni dahim ti bee a baaba barigu maa ka a zaŋ muɣisi amaŋa nti yaɣi bee nti tum din bi tu ni a tum shɛm, a wumiya. Zaŋ suɣilo Naawuni dahima m-bala. Ti kul yɛn suhirila Naawuni. Naawuni ni taɣi biɛhigu maa ti ti di zaŋ bɔb a maŋa. Naawuni ni yuli a mini a tuzopaɣ maa n-ti ma. Di zuɣu di tɛhira. Naawuni n-su yɛlli. Ma yɛli, Nyama, maa di ni kara kandi shɛli ŋɔ maa, a yi naɣ faagi a ŋmaami nolɔɣu maa, Nolɔɣu maa yi yi polo. Eh? Nolɔɣu maa yi yi polo. Nolɔɣu maa yi yi polo. Yo chang to sweet him na. Ko chang ka no lo abian. Kan yo yo kana ngun kana ti yela. Yo do me ara sel no lo. Ye ka yo sa no lo ma. Ntu na ka de. To ko buka tama. To den wanda ko kana shel zomba. Ha ra yo ga no paga. Ko yo no lo wo nyele yi gbera gbe shama. Ko yo no lo wo yi gbe shama. Eh kara o garma me. Bianda. Ai no lo ma garma me. Eh, emye. Ma nya yele to se nda pun yela. Ma nya yilungo. Cha to ko le tiba. Be kala la. Ka za se. Be kala. Ngwa har nya la fi. Bianda ke be. To mo ma ne yela. Ka be ye polo. Ka be ye polo. Zona ka tiaglo ba gonde ti zu. Eh? Bianda. Ka za se be kala. To mo ma ne yela ma nya duro ma ya za le bob te pam. Ni wula. Kan so ta te gbaro nyini. Nyini ma no lo ma yi polo. A nina mer ka jin kon to garo lo na ta dama. Aran ba be ka ka ba twel matama. A nina yun ma ka jin kon mun je garo lo ne. Ma no lo ma yi polo. Ni me kwa. We jol wo. Na o so no lo ma yi polo. Ka so yin yela. A ku goro kwa. Ni ye to an ye shembala ka yan san ta ka. She no lo ma yi polo. Nda ko ya na ko yi karatiba ka sakse be kala ko tiro nu tinna mala kar yeto mo por so tla fa so da fa tla no ra nti yel ba toro ko yeto na no lo nyire no lo ma yi ko no she no lo ma yi la. Hello? But y'all was all over my song back to mine. Huh? Okay, okay. Okay, okay. Nanya sania. Tutori nyesha kam do kola. Okay, okay. Wait, Zala. Wait, Abba Zala Jinma. Jinma. Oui, tu vas bien là. Oui. Man yula sura hal yul tigi. Ai. Ito man ya. Man kana kana cin mai ne jana ta ji ya gora na be so. Ah. Kan to an jala ci. Ini ma ya o. Eh nyama. Nyum ban yura ma. Ye kam zan na ti tamma. Ai. Mama ta man ba. Mama ta man kam zan fama. Ah. Yena baba yara. Kam ban me la ma. Nyuma binnyura m-bala. Nyuma nyuma. Alhaji di mi la masi ya. Binnyura m-bala. Attends. Idiri dunya o. Wa. Ba. Nyuma biya, nyuma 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 biya kushi. Hamba. Hamba. Ni ʒiya ŋɔ. Wahala kam. Diya. Biɛhigu maa ku bi lɛbigira. Haba. Di bi ŋmani di bi ŋmani mi n daa yiɣisi. Nyuma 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 bi yili shɛli. Tum Naawuni ka tom paɣa suhu n balinda wumma so shɛli a ni dola ka lɛbi daadam ʒiya ŋɔ wumma so shɛli a ni dola ka ti mali buni shɛli a mali ŋɔ maa ka chɛ man yi yuuni n biɛhigu di bi ŋmani man ti lɛbi so man yihila taɣama zaa ka pa ʒiya maa. Zara, yisi ʒini, yisi ʒini. Zara, n yɛla mi ha. Man kan tɔŋ. Yaa niŋ o suhudoo. A yɛn maŋ ninvuɣ so a ni nya o kan tɔŋ. A wahala kam di ŋmaaya. Man yɛli yɛltɔɣa maa ka n suhu na pali di shɛm. Wahala shɛŋa zaa ha a ni yɛri maa, di zanila tarigi maa. Ka tɔŋ naan su ka tɔŋ. Jini maa. N tɛhi so ni muɣisigu kam zaaha din paagi a biɛhigu puuni di zaaha paala tarigi maa. Abba, bi yɛrimi la kan tɔŋ. Kan tɔŋ. To di zuɣu di chɛ ka yɛltɔɣa shɛli muɣisa. A wumya ku niŋ suhupiɛlli ka ku baŋ ni a nyama ŋɔ maa. Ai, yɛlli kam mi nyɛla dooshee maa. Ka chɛ wɔyi nyɛla jeeni maa ya. Abba, nyama mi. Zara. Man di yɛm yɛn chaŋ a ŋahibu sani. Laɣiri na ka ti chaŋ a shibiti. Ai, ma, ŋahibu ŋɔ yimo yɛla na. Ai. Yimo ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Ka wula ka ti ku yɛn niŋ pahi lala. Lala ka ti yɛn niŋ. Ti a ni chaŋ. Ma paɣa sulo, baani o ka n chaŋ. Nda zanda. Ka chaŋ ŋɔ sani ti nya. Nda zanda. Baani o ka chaŋ kpɛla ŋɔ sani ti nya. Ni yɛn niŋ shɛm ka ti lee chaŋ ashibiti ŋɔ. Ti cham yom yom. Tum man kanna. Niŋ yom. Nda zanda. Wai. Pasana. Yang tu nung kom na ka. Nyu a baba. Yang ko kom ni. Wai. Ya zanda. Ya zanda. Wai. Mama pasa. Mira Zanda. Mira Zanda. Why? Alhaji, so n kana dundo din bala maa ni ti bɔra. N kani ti bɔra ka doo mini booni zaɣila n ti ka o kpɛra. N ti ka o kpɛra. N ti ka o kpɛra. Ai, chɛ ka o kpɛra. Zara. Marhaba. Zara, this is Jen. Jen man. Nah, Zara. Nah. Alhaji. An dai so. Amin. Allah fi kan kiyana ma. Kam na kam.